Tere õhtust, head vaatajad! Uued maksud ja maksutõusud on pannud Kaja Kallase 3. valitsuse terava kriitika alla veel enne ametisse astumist. Millised ümberkorraldused seisavad ees valitsussektoris ja kuidas läheb elu Eestis ikkagi paremaks? Esimene stuudio alustab. Eesti eelmine ja väga tõenäoliselt järgmine peaminister Kaja Kallas, tere õhtust! Tere õhtust! No, koostöö uue Riigikoguga algas teil täna kaunis konarlikult. Parlament teid peaministriks ei kinnitanud. Olite üllatunud? Olin küll selles mõttes, et see selline mängulust, mis opositsioonil on, et minu meelest nad ei saa üldse aru, kui tõsine see olukord tegelikult on. Et see tuletab mulle meelde seda 19. jaanuarit vahetult enne sõja algust, kui ma käisin julgeolekupoliitilise avaldusega Riigikogu ees ja täpselt samad inimesed tegid täpselt samasugust show'd nagu täna Riigikogus. Et kahju, lihtsalt tänu sellele ei saa valitsus anda sel nädalal ametivannet, tänu sellele jääb ära minu visiit Ukrainasse, aga ju nad on siis õnnelikud, et said selle väikse võidu ja see ilmselt hakkabki niimoodi olema. Viimased nädalad on toonud avalikkuseni teadmise, et riik on valitsetud üle võimete ja valitsusel pole nähtavasti võetud kohustuste jaoks vahendeid. No, peaministrile ei saanud selline olukord ju ometi üllatusena tulla. No, selles mõttes ei, et me ju teadsime seda seisu ja ütlesime pidevalt, et riigi rahandus peab saama paremasse korda. Kui me vaatame meie valimisprogramm, ütles, et me ei tohi laenukoormust suurendada, me ei tohi pärandada järeltulevatele põlvedele kohustusi, mida nemad peavad kandma. Kõike seda me ju rääkisime ja see, mis on muutunud, on see, et kui eelmise majandusprognoosiga ikkagi nähti majanduse seisu natuke paremates värvides, siis nüüd on seda prognoosi korrigeeritud allapoole ja see auk, mille me saime päranduseks Jüri Ratase valitsusest, mida me üritasime 2021. aastal lappida, kui te mäletate, siis tegime erinevaid kärpeid, mille eest me saime ka väga palju kriitikat, siis me jõudsime 1%-ni puudujäägist või puudujääk oli 1%, aga siis tuli energiakriis, tuli sõda ja tervisekriis ei olnud ka kuhugi kadunud, nii et see auk on tõesti suur. No seda me kõik mäletame ka hästi seda, et Reformierakonna valimisprogrammis seisis mustvalgel, et eelarvetulusid tuleb kasvatada maksukoormust tõstmata ja üldise maksukoormuse tõstmisest Reformierakond hoidub, järgib seda ka vara maksustamisel. Kas te ikkagi kartsite olla aus, sest et kellele tõesti meeldiks rääkida maksutõusust, aga nüüd me siin oleme? No me lootsime ka seda, et tänu sellele majanduskasvule, et majandus ikkagi pöördub kasvule ja meil ei ole vaja selliseid raskeid otsuseid teha. Maksukoormus muideks ei ole ju tõusnud. Maksukoormus on vastupidi alanenud. Kui te vaatate, see maksukoormus on 32%, vist oli see viimane number. Nii et maksukoormus on pidevalt alanenud, aga meie kulutused on suurenenud. Kui te võtate see sama julgeoleku kulutused, mida me peame tegema, et tõesti tõsta oma kulutused 3% sisemajanduse kogutoodangust. See ei ole mitte sellepärast, et me kuidagi tahaksime, vaid sellepärast, et me lihtsalt peame, sest me oleme sellises julgeoleku olukorras. Me näeme, et kui Ukrainat nüüd kuidagi survestatakse ikkagi kokku leppima, siis ega Venemaa ei ole meie suunal oma mõtteid ja eesmärke muutnud ja me peame tegema kõik selleks, et tegelikult võtta nii-öelda tahe oma vaenlaselt ära meid rünnata ja selle jaoks me peame valmistuma. Te ka praegu viisite juttu väga sujuvalt kaitsekulutustele ja see on loomulikult ainuõige, et kaitsekulutusi keerulistel aegadel tuleb tõsta. Ka valimiskampaania ajal valitses selles osas konsensus. Miski pärast ikkagi, kui ka siin samas stuudios või paljudes teistes intervjuudes ajakirjanikud küsisid, kus on katteallikad, mille arvelt kaitsekulutusi tõstetakse, siis ei teie ega teie kolleegid Reformierakonnas ei maininud kordagi plaani tegelikult tõsta makse.
käibemaksu, tulumaksu tõus, need on märkimisväärsed üle sektorite. Ja ega meil ju sellist plaani ei olnudki, et see lootus siiski, et me suudame seda katta muud moodi oli. No siis on küsimus, kas teil on mandaat seda tegelikult teha valijatelt? No meie küsisime mandaati selleks, et me saaksime tagada Eesti julgeoleku. See tähendab 3%. Selles olid kõik nõus, ka kõik teised erakonnad olid selle poolt. Aga kas keegi arvab, et see on tasuta? Ei. See oli mandaat, mida me küsisime. Teine, milleks me küsisime mandaati, oli maksuküüru kaotamine, mis siis tõesti maksustab kõrgemalt 1200 kuni 2100 eurot teenivaid inimesi ja tänu sellele tegelikult see ei ole õiglane, see karistab palgatõuse. Sellele me küsisime mandaati. Ebamugav osa seal juures jäi mainimata, et kõigel sellel on hind ja tegelikult tuleb tõsta makse. Te jätsite sellest rääkimata, kas see ei ole ebaaus? See, et me peame makse tõstma, ei ole mitte sellepärast, et ma ilmselt tahaksin neid makse tõsta. Keegi ei kahtlegi, et te tahaksite, aga te ka kasutasite võimalust sellest mitte rääkida valimiskampaania ajal. Sellepärast, et see on ebapopulaarne. Väga lihtne. Ja võib-olla siis te ei oleks võitnud valimisi nii suurelt. Ja oleks võitnud need, kes tegelikult oleks neid kulutusi teinud ja poleks ikkagi seda, ega see probleem poleks ära kadunud. Nii et see oli strateegiline valik. Selleks, et EKRE ja teised ei pääseks võimule, jätsite te sellest rääkida. 2019 oli eelarves suur auk. Mida tegi siis tollaegne valitsus, kui ta astus ametisse? Valetas rahvale. Ta tegi eelarve, kus ta ütles, et 500 miljoni vist ulatuses on kaetud eelarve auk kärbetega, millel ei olnud mitte mingisugust sisu. See eelarve auk oli 1,27 miljardit. No väga lihtne on rääkida teiste vigadest. Kaja Kallas, me kõik teame seda, mis juhtus minevikus. Minu küsimus on tegelikult praegu väga konkreetne, et kui te teadsite, et riigi rahaline seis on sant, te oleksite võinud mainida, et maksutõusud tõenäoliselt seisavad ees. Sotsiaaldemokraadid tegelikult rääkisid sellest, Keskerakond rääkis, Reformierakond ei rääkinud sellest poole sõnagagi. Kuidas ei rääkinud poole sõnagagi? Võtke meie programm lahti. Seal on kirjas punkt. Esimene number 1 on korras riigi rahandus. See tähendab seda, et me oleme elanud üle võimete ja me peame oma tulud ja kulud saama tasakaalu. Miks ma rääkisin sellest 2019. aastast on see, et valik tollasel valitsusel oleks olnud ka teha otsuseid siis laiendada maksubaasi või kärpida kulusid. Nad ei teinud kumbagi, vaid suurendasid hoopis kulutusi. Meie üritame olla ausad, et see on see seis, me üle võimet elada ei saa. Tõenäoliselt järgmistel valimistel meid selle eest ka karistatakse, aga ma loodan, et vähemalt järeltulevad põlved saavad aru, miks me seda oleme teinud, sellepärast, et me tahame, et Eesti iseseisus säiliks, me tahame, et Eesti ise olemine säiliks ka täpselt samamoodi. Hästi huvitav oli tegelikult, kui ajaloost lugeda, siis 33. 34. aastal, mis olid rahuaastad, oli see, et kaitsesse absoluutselt investeeritud väga väiksed summad. Nüüd 30, sest et selle üle nägeleti poliitiliselt täpselt, et sul on nii palju teisi valdkondi, kuhu sa raha pead panema. 39. taheti siis tõsta neid kaitsekulutusi 100%, aga siis oli juba hilja, sest neid tellimusi ei suutnud keegi enam täita. Kallas, need ajaloolised paralleelid on nauditavad, see kõik kõlabki väga mõjuvalt, aga te ju saate aru, et küsimuse, et miks ma neid tõstatan, fookus on kusagil mujal. Te lubasite ära kaotada maksuküüru ja seda te tõepoolest nüüd paistab, et ka teete. Kas selle valimislubaduse hinnaks on tegelikult tulumaksu tõstmine? Ei ole. Kas tulumaksu tõstes, maksuküüru kaotades need asjad üksteist nii-öelda ära ei nivelleeri? Maksuküür igal juhul jääb kogu aeg ajale jalgu ja karistab palkade tõstmist, mida me ei soovi. Oleksime me selle maksuküüru saanud likvideerida 4 aastat tagasi, oleks see maksnud 200 miljonit. Tänapäeval maksab see 400 miljonit. Nii et tegelikult alguses see hüppe on tõepoolest valus, sest et tulumaksuvaba miinimum on väga kõrge, mis tähendab seda, et enamus inimesi sellest ka koos tulumaksu tõstmisega sellest reformist võidavad. Aga edaspidi peaks minema lihtsamaks, kui need rasked ajad selles võtmes on üle elatud, et palgad tõusevad järgi. Käibemaksu tõstmine tähendab hindade kasvu. Sellest ei ole pääsu ei toidupoes, tõenäoliselt ka mitte kommunaalarveid tasudes. Inflatsioon saab ju tegelikult uue tõuke.
2024 on plaanitud käibemaksu tõus ehk siis, kui inflatsioon on täiesti plaanitud või prognoositud, et see on tavapärane. 2% tõuseb siis 2% tõuseb käibemaks ehk siis kui me võtame puhtalt 100 eurose ostukorvi pealt, käibemaks on siis 20 eurot ehk siis te maksate 120 eurot, kui teie ostukorv on 100 ja siis maksate 122 ehk 2 eurot rohkem. See on vajalik selle jaoks, et kõiki neid heaoluriigi kulusid, aga neid julgeolekukulusid ka katta. Meilt küsitakse ka, et miks just käibemaks, miks mitte mingi muu maks, siis käibemaks on see, mis puudutab kõiki. Julgeolek on täpselt sama, mis puudutab absoluutselt kõiki. Et pole ka õiglane, et keegi jääks sellest eemale. Ja mis on positiivne selle puhul on see, et kõik käibemaksuga maksustatud see käive tehakse Eestis, ehk siis see raha jääb Eestisse ja siia majanduse ringlusesse. Võib-olla tehakse edaspidi vähem, sest majutusasutuste käibemaks tõuseb 9%-lt 22%-ni. 2,4-kordne kasv võib tähendada seda, et Eesti hotellihinnad lähevad ikkagi konkurentsist välja võrreldes Läti, Leeduga. Ega nad meil praegugi väga odavad ei ole. Selle kaalutluskoht on see, et kui me täpselt seesama eelmine kriitika, mida te esitasite, et inimesed maksavad ja inimestele läheb keerulisemaks, siis kuidagi see hotelli pool seal kuidagi ei tundunud nagu õiglane, et see ei ole kulutus, mida inimesed peavad tegema, vaid ei ole samamoodi nagu ravimid näiteks. Kas on läbi ka arvutatud, kui palju raha sellest võiks Eestisse edaspidi vähem jõuda, kui meil näiteks ööbimiste arv väheneb, nii nagu hotellipidajad korraldavad? On seal mingisugune mõjuanalüüs ka tehtud? Praegu ei ole ju mingeid mõjuanalüüse tehtud, sellepärast et kõik need arutelud saavad ja ettevalmistused saavad tehtud siis, kui me valmistame ette eelnõud. Eile Riigikogus üks opositsiooni saadik ütles, et vaata, kui ausalt te teete, et ma ikka arvasin, et te teete nii, et te valmistate ette, eks ole, eelarvet, et sinnamaani nagu hoiate ikkagi seda, ei räägi nendest asjadest, et mõtle, nüüd te käisite selle välja, te saate selle kriitika kohe ja siis saate teinekord veel, et te olite nagu rumalad. Minu meelest on see aus rääkida kohe alguses ja kõiki neid arutelusid saab pidada siis, kui need eelnõud on valmis, kui toimub kaasamine, siis tehakse ka need mõjuanalüüsid ja lõppkokkuvõttes on see, mis siis eelarvesse läheb, aga tõesti, mis ma tahtsin öelda, et kui me tõstame seda käibemaksu inimestel, siis hotell on ikkagi pigem nagu luksuskaup, et miks see peaks siis olema madalamalt maksustatud? Senine täiendav maksuvaba tulu laste pealt kaob järgmisel aastal. Teil on ilmselt väga palju tööd praegu, te ei ole jõudnud sotsiaalmeediat lugeda. Mina olen, praegu täitub see postitustega, kus pered siis riputavad üles oma arvutusi, mis näitavad, kuidas siis leibkondade eelarve seoses selle soodustuse kadumisega 100 eurode võrra kasvab. Mis te ütlete neile peredele? Tulumaksuvabastust saavad kasutada siis need pered, kellel on suuremad sissetulekud, et vaesemad pered lihtsalt neil ei ole tulu nii palju, et sellist mahaarvamist saaks teha. See tulumaksuvabastus kaob koos siis maksuküüru kaotamisega ja seetõttu tegelikult see mõju peaks olema suhteliselt väike kõikidele peredele. See mõte on see, et kui me teeme ühtlase ja ühetaolise maksusüsteemi, siis sellel peaks olema võimalikult vähe erandeid, et oleks väga selge see maksustamise alus ja see oleks lihtsam siis kõigi jaoks. Kodualuse maamaksu kaotamine, peretoetuste indekseerimise lõpetamine, tundub vägisi, et ikkagi kõige suurema maksulaksu saavad keskmise sissetulekuga inimesed või need, kes jäävad sellest veel allapoole? Esiteks tulumaksu või tähendab, kui me räägime sellest kodualuses maamaksust, siis see
on kohalike omavalitsuste maks ja praegu on seadusega keelatud seda maksu küsida. Nüüd me teeme selle vabaks ja kohalikud omavalitsused saavad otsustada, kas nad seda küsivad või ei küsi. Näiteks rikkad omavalitsused nagu Tallinn vanalinnas, kus on tühjad korterid, sest et sulle ei kaasne sellega mitte mingisugust tulu, tahavad selle eest küsida maksu, et tegelikult need korterid tuleksid ka ringlusesse ja seeläbi hinnad läheksid alla, kuna rohkem kortereid on ringluses, lihtsalt neid ei hoita niisama. Aga see on iga omavalitsuse otsustada. Muidugi kaugemates ei ole see absoluutselt mingi küsimus. Nüüd see, mis puudutab perehüvitisi, siis ma tuletan meelde, et perehüvitised puudutavad ainult neid suurperede toetusi, ehk siis 3 ja enam last, mida tõsteti märkimisväärselt ja isegi kui... Jah, sellepärast, et me olime ju sunnitud seisus. Meie olime ainsad, kes oli sellele vastu. 5 erakonnast Riigikogus oli 1, kes oli vastu ja see oli Reformierakond. Aga et nende toetused tõusid märkimisväärselt nüüd ja isegi kui me neid vähendame, siis 3 ja enama lapsega pere saab siis 150 eurot juurde ja 7 ja enama lapsega pere saab 250 eurot juurde. Igal juhul rohkem. Et vaadake, kõik see kriitika, see raha peab kuskilt tulema ja see raha tuleb paraku maksumaksja taskust, mitte kuskilt mujalt ja seetõttu me peame seda kasutama ka niimoodi, et see on mõistlik ja õiglane. Aga te mõistate, et need muutused on järsud. Te muudate ära ka asju, mida te alles oma eelmises valitsuses tegelikult heaks kiitsite. Kus te olite peaminister, te ei olnud opositsioonis, mis siis, et te olite selle vastu, aga tuli teie valitsuse alt. See tajub ühiskond seda ikkagi nii, et praegu vaesematel ja keskmise sissetulekuga inimestel läheb pigem raskemaks, rikkamad kannatavad selle ära. Kogu see suvine pakett oli ainult siis nii-öelda vaesematele inimestele. Me tõstsime pensione erakorraliselt 20 eurot, lisaks indekseerimisega pensionid tõusid 17,6%, mitte nii palju ei ole pensionid mitte kunagi tõusnud. Teiseks me tõstsime tulumaksuvaba miinimumi, me vabastasime keskmise pensioni tulumaksust, mis tähendab seda, et 595 eurost tegelikult sai 700 eurot, mida pensionärid saavad kätte. Ja nüüd hakkate vaikselt ära võtma. Ei, me ei võta pensionäridelt mitte midagi ära, sest nemad on olnud just nendes esimestes detsiilides. Hooldusreform, mida me tegime suvel, on just nende inimeste aitamiseks. Palkade tõus 237 miljonit läks päästjate, õpetajate, politseinike palkade tõusuks, mis oli märkimisväärne samamoodi. Nii et kogu see pakett oli suunatud just rohkem ja tulumaksuvabastuse tõus ka puudust kannatavatele inimestele või vaesematele. Nüüd tegelikult see tulumaksuküür peaks aitama edasi ka keskklassi ja kokkuvõttes need asjad on tehtud juba suvel, terve suur pakett ja nüüd me lähme edasi, aga ma absoluutselt mõistan, et see ongi kõik väga mahukas koalitsioonileping, maksud on seal lihtsalt niivõrd väike osa, seal on väga palju sisulist, et ma usun, et te saate kutsuda rahandusministri siia vastama kõikidele maksutehnilistele küsimustele, aga selles koalitsioonilepingus on tegelikult väga palju sisulisi lahendusi Eesti ees seisvatele väljakutsetele. Ja ettevõtjad on seda koalitsioonilepingut lugenud ja küsivad, kust tuleb ikkagi see uus kasv, kus on see plaan, mis viiks Eesti majanduse uuele tasemele. Näiteks Kai Realo, tööandjate juht, luges seda koalitsioonilepet ja ei saanud vastust sellele, millega siis nüüd Eesti majandusruum ülejäänud nii-öelda meie naabritest või regioonist kuidagi nagu konkurentsivõimelisemaks saaks. Eesti on olnud väga konkurentsivõimeline ja tänu sellele, et meil ei ole tulumaksu siis ettevõtetel, mille eest me oleme seisnud nagu emalõvid ka Euroopa tasandil, et see võimalus Eestis jääks. See on selline konkurentsieelis, mida teistel ei ole. Kui te reinvesteerite oma kasumi ettevõttesse, siis sellelt tulumaksu ei maksta. Kas see ongi see ainus meie nii-öelda konkurentsieelis, millega me peaksime purjetama nüüd võidukalt lõpuni? Kui te katkestate mind, ega ma siis ei saa ju pikalt edasi rääkida. Te räägite asjadest, mida me kõik teame. Me tahaks teada neid uusi asju, mida valitsus teeb.
Seda koalitsioonilepingut on 22 lehekülge, seal on väga põhjalik peatükk ja põhjalikud peatükid siis energeetika rohereformide kohta. See on üks selline suund, kus tegelikult on tulevikus majanduskasv ja just sellepärast me neid asju teeme, et Eesti ettevõtted ei jääks sellest maha, vaid leiaksid seal oma võimalused. Me oleme väikesed, aga me oleme korduvalt näidanud, et me suudame olla kiired ja ka sellest uuest tööstusrevolutsioonist, mis on nii-öelda roherevolutsioon, mis maailmas on toimumas, tegelikult Eesti ettevõtted saavad osa, kui me kiiresti tegutseme ja seetõttu see põhjalik peatükk siis erinevate aspektide kohta, mis puudutavad kliima- ja energiapoliitikat ja rohepoliitikat üldiselt, et kuidas ettevõtteid ka aidata innoveerida sinna suunas, et nad oleksid selles laines võitjad. Räägime siis energeetikast. Mis muutub riigi energiapoliitikas? Kuidas muutub näiteks uute tootmisvõimsuste planeerimine, turule toomine? Kui palju meretuuleparke Eesti vajab? Uute energiavõimsuste puhul seal on mitmed muudatused. Esiteks siis see, et need planeeringud saavad nii-öelda rohelise koridori ehk siis vähem keskkonnamõjude hindamist ja kiiremad menetlused, mis on olnud suureks takistuseks siis taastuvenergia turule andmiseks. Teiseks väiketootjatele siis ka erinevad lahendused, et inimesed, ühistud, kes mõtlevad oma enda energialahenduste peale, et neid saaks siis kiiresti teha. Lisaks veel, et neid liitumisi siis oleksid lihtsamad. Lisaks kõik need võrkude ilmastiku kindlaks muutmised, mis on samuti tegelikult kogu energiavõrgu toimimiseks olulised. Ja mis puudutab taastuvenergeetikat, meretuuleparke, siis merealade planeeringud, aga mitte ainult siis koostöö tegelikult Läänemere riikidega selleks, et rajada ka Läänemere elektrivõrk, et need asjad oleksid omavahel ühendatud. Need on lihtsalt paar märkust, mida sealt välja tuua, et seal on tegemist korralikult. Põhimõtteline küsimus on see, kas riik peaks andma omapoolse garantii meretuuleenergia arendamisele ja millises mahus, sest lõpuks maksumaksja raha nii-öelda tagatistest on kõik huvitatud suurinvesteeringute tegemisel, aga mis see teie seisukoht on? Me oleme lepingus kokku leppinud, et me teeme sellised skeemid, kus on nii-öelda nii see hinnapõrand kui ka hinnalagi. Ehk siis juhul, kui see hind on väiksem kui teatud summa, siis me maksame toetust, aga kui ta on kõrgem, ehk siis elektri hind on väga kõrge, siis tegelikult sealt üle seda toetust ka ei maksta, et sellised skeemid on tehtud. Ja sellisel viisil võiks välja arendada kogu Eesti meretuule potentsiaali, mis ulatub ju kordades nii-öelda kõrgemate mahtudeni, kui on meie tarbimisvajadus vähemalt täna. Või sellega peaks katma nii-öelda ainult meie tänase tarbimise? Seal on alati see tasakaal, et kui me maksame toetusi, mis on maksumaksja rahast, mis tulevad maksudest, mida ei tohi tõsta, siis me peame alati nagu kaaluma, et mille jaoks me seda kasutame, et kui see on mõeldud kõik ekspordiks, siis on küsimus, et miks Eesti maksumaksja seda siis doteerib. Aga teistpidi see ongi see, et kuidas me seda süsteemi niimoodi ehitaks, et tegelikult ettevõtjad, kes tahavad turul toimetada, saaksid siis ka ekspordiks elektrit toota, aga sellisel juhul maksumaksja ei peaks sealt pealt toetust maksma. Kuidas tagada ühiskondlik lepe nii-öelda kliimaseadusele, millest ju mitmed erakonnad rääkisid, et on vaja Riigikogus ühena esimestest prioriteetidest välja töötada? Jätkuvalt oled seda meelt, et kliimaseadus tuleb. Kuidas see protsess välja nägema peaks? Millised eesmärgid sinna kirja pandama peaks? Kõigepealt me leppisime ka kokku, et me teeme eraldi kliimaministeeriumi just selleks, et see kliimapoliitika puudutab väga palju erinevaid valdkondi. Energeetika on üks neist, transport on näiteks teine, et tekiks selline ülene vaade ja sellest ministeeriumist peab tulema ka see kliimaseadus, just see, et tal on nii-öelda
ühelt poolt nii-öelda riigi lubadused, aga teiselt poolt siis ka ettevõtjate kohustused, mis siis nende lubaduste vastu on, et see raamistik oleks paigas, et kõik teaksid, mille sees me toimetame. Mingid kindlad vaheeesmärgid, nii nagu paljudel meie nii-öelda Euroopa liitlastel, et ma ei tea, 2 aasta pärast transpordisektoris heidet tuleb vähendada 20% võrra, midagi sellist? No just, et eesmärgid, see etteheide varasemalt oli see, et kui me panime selle eesmärgi koalitsioonileppesse, siis tõsi ta on, et see koalitsioonileppe ei ole nagu mingi selline juriidiline dokument, et kui ta on seaduses, kuigi järgmine valitsus võib seda seadust muuta, kui ta on seadusesse kirjutatud, siis see on ikkagi ettevõtjatele nagu selgem plaan ja garantii. Ja siis on tundlikud väärtusküsimused. Kuidas te Reformierakonna selle nii-öelda konservatiivse tiiva ikkagi ära veensite, et abielu võrdsus tuleb? Viimastel nädalatel miskipärast räägite, et Reformierakond toetab maksimaalselt kooseluseaduse rakendusaktide heakskiitmist. No selline oli meie positsioon, aga tõepoolest ma oma konservatiivset tiiba veensin, et abielu võrdsus on ikkagi õige asi, mida teha. Sel põhjusel, et tegelikult mina kaitsesin kogu aeg seda, et kooseluseaduse rakendusaktid annavad inimestele täpselt võrdsed õigused abieluga ja et kuna see abielu mõiste oli paljudele meie konservatiividele ka selline, et ärme seda puudu, siis see oli see kokkulepe. Aga kuulates ka koalitsioonipartnerite argumente, siis ma jõudsin ka sellele seisukohale, et tegelikult me võiksime selle kõik ära teha korraga, sest et see teema ei kao kuhugi, inimesed tahavad abielluda, teineteist armastada, et mis selles halba on, et kõigil on võrdsed õigused, isegi kui nad tahavad seda nimetada kas kooseluks või tahavad seda nimetada abieluks, et las inimestel olla need võimalused. Ma arvan, et see on selline põhjamaine väärtusruum, kus me oleme ja miks mitte. Vene ja Valgevene kodanike valimisõiguse äravõtmisel kohalikel valimistel olete valmis Riigikohtuga vaidlema. Vastuolu põhiseadusega, te möönate, juristina on seal olemas? Meie ei lähe ära võtma seda kohalike omavalitsuste valimisõigust, tähendab Vene ja Valgevene kodanikelt. See, mida me ütleme, on peatamine. Sõja ajaks selle valimisõiguse peatamine ja meil on õigusekspert ka väga selgelt endine riigikohtunik, endine Euroopa kohtu kohtunik Rait Maruste on selle kohta kirjutanud, et selliselt saaks seda teha, et tõepoolest on see keeruline olukord ära võtta, on keeruline, aga peatada peaks olema lihtsam. Kaja Kallas, palju oleks veel küsida, aga kahjuks on meie saateaeg läbi. Aitäh selle intervjuu eest, jõudu tööle, küllap saab teist ühel päeval ka peaminister. Head vaatajad, aitäh, et olite meiega. Rahulikku õhtut, homme on ETV-s suur poliitikadebatt.